hihi ziangmi pekte saw ra thleng kan vun zoh ding aw. Kan vun zoh sin ding. Wow, tihang ih kan hman ṭheumi simbawng par te a si. Simbawng par te a repmi te a si ti. Kan vun zoh ding aw. Hihi simbawng par a rep te a si. Hitivek hi cu simbawng anthur tivek hi kanmah te kan rep ih kan neih ṭheumi te vek pawl kha si ko. Tihang ih kan suan ṭheumi pawl kha ti. Hihi simbawng par a sen pawl kha ti. Simbawng rah, simbawng par rep te si ka vun tep sin ning. Ziangha bang mal tak tein ka vun ei sin ning. Mete ka vun ei ding. Thur sak so. Thur sak so. Simbawng par te. Awle hihi ziangtin saw ka tuah ding ti le tisa ciah men loin ka suang ning si. Himi hi, tuiṭum cu tihang ah hmang loin, tidai phanzi vek ten maw? Phanzi a i ding hrangah hin in ka vun suang ning. Tisa hi bel khat pin ka tuah i hi. Cun khat, cun hnih hrawng, bel khat pi ah cun hnih hrawng ka thlah i ti. Tihin in ka suang hlerhlo si mai. An ra so i rei lo te tawkfang minute 2 hrawng hi cun ti, 2, 3 hrawng hi cun in a ngah thlang si mai. Sen ṭha nasa, sen mawi khop mai a hang cu. Hihi duh le khan tihang khalah hman theih a si i, tu cu, phanzi vek tein kan hmang ning a si. Phanzi dai. Himi te hi tihin in ka suang i, tikhan in a ngah in in kan tidai ding i, tidai ah maw hi, tidai in vekin kan in ding. Cumi cu ziangmi hrangah saw ti le, ziangmi duhsan in le ziangmi hrangah ti a si le cu thisen sang hrangah a si i, thisen sang lo dingin mi a control sak i, thisen thlum, zunthlum ti vek maw hi tuiṭu thisen sang ti vek hrangah hin a ṭha em em mai i, cumi hrangah khan in a i tidai in i hiti tihal i piangin in rero ding i tuahmi a si ti hi a daih deuh kha cun in, tite hin in pakhat khat ah khan in tidai retnak ah ret a si lo le, hi tan bu maw, tipung pakhat khat ah tla maw, thun i khati, tihal i piang i dawk rero ka si mai. Cumi a si le cu, thisen tla kha sang tuk loin mi a kil him sak i ti, mi a control sak i a sang tuk, a niam tuk ti vek tla hi ti, balance ṭha deuh ding khan in mi a kil ṭhat sak i hihi a ṭha ve ngaingai a si. Simbawng, hihi simbawng par, simbawng rah a si i, te hin in duh le a hlum khal in in theih thotho. Kannih Kawlram mi pawl tla hi cu ti phanzi le phetchauh hang ti phanzi te hi kan ngaina em em i, cumi ai ah khan in phan chauh maw hi laphet kha thlah lo khan in ti, laphet chauh kha thlah lo in, himi simbawng rep te kha phan chauh kan ciahnak dat bu te ah khan in, himi te hi vun thlah sehla malte in in maw, tisa tawh in kha ti khan in in ringring khal a si le khawn in, a hranpa i thisen sang ti vek, zunthlum le thisen thlum ti vek, hranpa i kuak ciamco tla le khawn ti, hi, amah a level a sang thlang tuk i si tla ei ṭul ti si lo ah hin cun ti, hiti vek tete tla hin mi a control sak i, kilhimawknak thisen sang, zunthlum ti vek sang tuk lo le besia tuk lo dingin ti mi a kilhim ṭhat sak i a ṭha ve ngaingai. Kan kawl ringring dingah tla hin in a ṭha ve em em mai. Tulai san ah hin cun ti thisen thlum le zunthlum, thisen sang tuiṭu khi a tam tuk thlang i ti laphet chauh ai ah maw, phanzi ai ah khan in himi hang te tla hi in ringring thei sehla a duh um nasa. Awle, in rak zohsaktu nan zate parah ka lungawi, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.